Аван хисеплӗ телеграфҫӑсем ырӑ вӑхӑт, сӑваплӑ самант пултӑр. Телевизор экранӗ умне литература, театр, музыка, ӳнер тата тӑван культура пулӑмӗсемпе кӑсӑкланакансене йыхравлатпӑр. Ӳнер тӗнчи телеальманах кӗрекинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ искусство деятелӗ, Раҫҫей тата Чӑваш писателӗсен союзӗн пайташӗ Марина Карягина. Марина Карягина чӑваш телевидени ҫӑлтӑрӗ, поэт, ҫыравҫӑ. Чӑваш литературине телевидени ӗҫӗнче ешернӗ пултарулӑхӗпе пырса кӗчӗ. Ҫав вӑхӑтрах телевидени тӗнчине вӑл хӑй те тӑван литературӑн пуян мелӗсене алра тытса халӑхра тымар янӑ сӑнарсемпе, тӑван чӗлхе илемӗпе килсе кӗнӗ. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ вӑтам шкулта вӗренсе тухсан Марина Корягина Чӑваш патшалӑх университетӗнчи журналистика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн чӑваш телевиденине ӗҫлеме килнӗ. Пӗрремӗш вырӑнта ун чух та халӗ те Корягинӑшӑн тӑван чӗлхепе халӑхӑн ырӑ йӑлисене чунра тытни, май килнӗ таран аталантарни. Ҫавӑнпа вӑл чи малтан ача-пӑча валли ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлеме тытӑннӑ. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫитӗннисем таран. Вӗсемпе Марина Карягина тӑтӑшах Раҫҫей шайӗнче ирттерекен фестивальсемпе тупӑшусене хутшӑннӑ, вӗсенчен чи чаплӑ премисемпе таврӑннӑ. Ҫак виҫесӗр пысӑк ӗҫе вӑл ялан профессиллӗ литературӑри пултарулӑхпа ҫыхӑнтарса пырать. Тӑван литературӑра Марина Карягина ҫирӗп вырӑн йышӑнса хӑйӗн ҫул-йӗрне хывнӑ. Унӑн ячӗ Раҫҫейӗн тӗрлӗ халӑхсен литература уйӗнче уйрӑм сасӑпа янӑрать. Тӑван сӑмах пултарулӑхӗн тӗнчипе сарӑлнӑ ырӑ йӑлисене вӑл малалла аталантарать. Асанне вилес умӗн ҫам пек куҫран пӑхрӗ те ыйтрӗ. Марина, манмӑн-и мана терӗ. Чӗрене ҫатӑрласа ыраттарчӗ ҫав сӑмах, анчах эп ҫав самантра ӑнлантӑм. Мӗн чӑвашшӑн паха? Астӑвӑм. Астуса пурӑнни. Манмӑн-и мана тет. Асанне теп, эп сана манма мар, эп кашни тӑвас ӗҫе сан ятупа тӑвӑп. Тата вӑл теп сан ӗҫӳ, ман мар. Вӑл эп тӑвакан ӗҫ кирек мӗн тусассӑн та вӑл ман мар. Эп ӑна сан аллупа тӑвап, сан ӑстунупа тӑвап. Вӑл сан пилӳпе, сан вӗрентни эс ман ӑша хывса яни. Апла мар пуль ӗнтӗ тет те. Ҫапла асанне, эп ҫапла ӑнланап теп. Вот хам ӗҫе эп хӑҫан курап теп. Хамӑн мӑнуксенче. Параяп-и-ха эп хамӑн мӑнуксене? Эс мана парайнӑ чухлӗ. Хама хывса янине мана ҫуратакансем, ман несӗлсем ҫапла-и? Вот манра тухрӗ пулсан вӑл, ман ҫавӑн пек яваплӑхпах ӑна вот хӑвармалла ҫак халӑх валли хӑвармалла. Вот ҫавӑнпа ӗҫлесе эпӗ ӗмӗре ирттереп темелле ӗнтӗ. Ҫыравҫӑ ӗҫӗ. Вӑл сана ямас. Вӑл ҫакӑнта капланса килет, вӑл пуҫтарӑнать, вӑл шурхут ҫине тухмасӑр, вӑл сана канлӗ пурӑнма памас. Ҫав канлӗх мӗнне пӗлмесӗр ӗнтӗ ӗмӗре ирттерен ӗмӗрпе ӗҫлен. Тӑван ҫӗршывпа тата хӑй ҫуралса ҫитӗннӗ кивех пӳртпе Марина Карягина кӑвапапа кӑна мар, пуҫ мимин кашни кукӑрӗпе ҫыхӑннӑ тейӗн. Кирек хӑҫан та, кирек ӑҫта та Маринӑшӑн тӑван ялӗ чи лайӑххи, чи илемли, чи вӑйли. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ тӑван ял. Унтан чуна ҫывӑххи пурнӑҫра аттепе анне пекех нимӗн те пулма пултараймасть. Ман каску, ман урамку. Эп кунта ҫуралнӑ, эп кунта ӳснӗ, эп кунта утма вӗреннӗ. Шкула кайиччен эп ҫак касра пурӑннӑ. А вӑл маншӑн чӑнах та асамлӑ, вӑл маншӑн хӑват паракан урам. Ҫакӑнта чарӑнан та утса иртен ҫак каспа. Ахаль кӑна. Ура тупанӗ, ура тӗпӗ урӑхла туять ҫак ҫӗре. Вӑл темле сана кӗтсе тӑнӑ пек. Вӑл ман, вӑл сана темле йӑтса пырать. Вӑл э, сана астӑвать. Ҫав ҫӗртен тухса тӑракан хӑвата эпӗ туяп. Кашни ял вӑл хӑй патшалӑх. Унта кӗртмеҫҫӗ ыттисене. Вот ҫамрӑксем ют ял каччисем пирӗн хӗрсем патне килсессӗн ӗнтӗ хӑваласа яраҫҫӗ. Патак ҫини те пулнӑ. Пирӗн ял вӑл ун пек вӗҫкӗн куштан мар, вӑл ун пек хӑратса тӑракан йышши мар. Вӑл парӑнман, анчах та питӗ ӗҫчен, питӗ тӑрӑшуллӑ. Пирӗн ялта вот паянхи кун та нумай лаша усракан, трактор машина нумай пирӗн ялта. Пирӗн ялта вот ҫав тӗреклӗх туйӑнать. Ӗҫ картине телевидени уйрӑмах ҫыравҫӑсене чунпа ӑсра хӑйӗн валли ним хӑвармасӑр пӗтӗмпех илсе кӗрсе каять. Ҫавах та ун хӑйӗн ырлӑхӗ те пур, кашни телекӑларӑм вӑл хӑйне евӗрлӗ вӗҫне ҫитернӗ кӗнеке пек. Марина Карягина чунӗнче чашкӑрнӑ ачалӑх чӑваш телевиденине килсен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе фильмсем ӳкерме май панӑ. Ачасем валли Карягина чухлӗ ҫӗнӗрен пуҫарса тӗрлӗ жанрпа телевиденире кӑларӑмсем тӑваканӗ, тен, пирӗн историре те пулман. Уҫӑ эфирта ларан, унта сан чуну та тӗкӗр ҫинчи пек курӑнать. Паян мӗнле кӑмӑлпа вӑранни те, Мӗнле кун пуласси те йӑлт курӑнать, хӑнан та, хӑвӑн та. Вот эпӗ мӗн сунни, телекуравҫӑсене мӗн сунни вӑл, манӑн уҫӑ эфирти ӗҫсенче те, ытти кӑларӑмсенче те, кашни ӗҫӗмре ман шутпа. Салам, анне. Ой, сивӗ, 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 сивӗ. Сивӗ. Ухра пек пулать. Атя шӑнса антӑр, атя кӗреппӗр. Тенамӑн шӑллӗ Александр Степанович Плешков корреспондент авангардра ӗҫлетчӗ. Вӑл эрнекун каҫпа килетчӗ те тунти куна кӑна ҫӗҫе каймалла каятчӗ. Вӑл купӑс калатчӗ. Пирӗн пӳрт юрӑ сӑвӑпа кӗрлесе тӑнӑ. Ман икӗ хӗр мӗнле кӑна юрӑ сӑвӑ юрӑ пӗлетчӗҫ. Юрлатчӗҫ хӑна юррисем. Мӗнле кӑна ҫилтерсе кӑна ларатчӗҫ. Шкула кайма тытӑнсан вот хӑйне валли тата ҫырма тытӑнчӗ. А эп калап, ҫынсен ачисем ман хӗрсем вӗт, алӑ ӗҫне вӗрентмелле, мӗскер. Ялан унта ҫырса лармалла пушӑ вӑхӑтра. А ман мӑшӑр вӗт ҫурт-йӗр тунӑ вӗсене ӗҫлеттернӗ, канма, шашка-шахмат вӑййине юратнӑ вӑл. Канма та вӑхӑтлӑ кантарнӑ, вӑхӑтлӑ ӗҫлеттернӗ вӗсене пӗчӗклех. Вӑй, мӗн вӗсем? Эп вӑрҫа пӗнте халь. Ӗҫ тумалла, ал ӗҫне вӗренмелле, ҫыхмалла теп. Ҫыраҫҫӗ. Атте арҫын ӗҫе тутарать. Вӗрентрӗм. Пӗр кунхине ӗҫрен килтӗм те, господи, помилуй, пӳртӗм пӳртре, тенкел ҫинче баян ларать. Баян? Кам баянне тиеп? Манӑн тиет. Куҫтар. Кайнӑ музыка, каннине Туҫа шкулӗнче музыка шкулӗ пурччен те. Кайнӑ ҫанта. Турӑ сывлӑх патӑр ӗнтӗ. Пурсӑра та сывлӑх, Турӑ сывлӑх вӑй-хал патӑр. Сывлӑхпа ӗҫлесе пурӑнӑр. Малашне те халӑха савӑнтарса пурӑнӑр. Ҫак килте унчченхи сывлӑш пурӑнать. Вӑл манпа эп тӗнчен кирек хӑш кӗтессине ҫитсессӗн те ҫӳрет паллах. Анчах эплеп тӑван килте ҫакӑнта вӑл пуринчен те ытларах. Атте маншӑн мӗн пысӑкӑш педагог пулнӑ. Ан тив арҫын ӗҫӗпе пурӑнтарнӑ вӑл пире. Ҫапах та ӗҫ тӗлне пӗлме, ҫав ӗҫе хисеплеме, тӳсме, чӑтма. Аннерен ӗнтӗ эпӗ ӗҫе планлама вӗреннӗ. Эп ҫав анне ҫырса панӑ кун йӗркинчен хамӑн кун йӗркине ҫырма вӗреннӗ пӗчӗк чухне. Вара ман яланах икӗ кун йӗрки пулнӑ. Хам, хамшӑн палӑртни, туса ӗлкӗрмеллех пулни паянхи кун тата анне хушса хӑварни. Тата аннерен, паллах, илеме туйма вӗреннӗ. Кукамай ман вырӑс вӑл. Унӑн амӑшӗ те ҫав вырӑссем ӗнтӗ ҫав, ҫав йӗрпе пурте вӗсем темле кунтисенчен уйрӑм юратупа илеме юратаҫҫӗ. Паянхи кунта анне чечек ӑшӗнче пурӑнать. Пӗтӗм ҫӗрте чечек ӳсет унӑн. Тата кукамай пурӑннӑ чухне вӑл сакӑрӑн виҫҫӗре пиртен уйрӑлса карӗ. Вӗсем чечексем ҫинчен кӑна калаҫатчӗҫ. Марина Карягина чӑваш еткерне юратса хисеплеме, тӗпчесе упрама чӗнет. Хӑй поэзинче вара тӑван чӗлхепе тӳрремӗн нихҫан та усӑ курмасть. Микул Теветкел ун ҫинчен сӑвӑ сыпӑкӗсен пӗр пек шутне шутласа кӑларакан тимлӗ бухгалтера хӑйӗн поэтикинчен ним шеллемесӗр хӑваласа кӑларчӗ тенӗ. Карягинӑн тӑваткӑл кӗнекисене вуласан тӑван чӗлхен шалти никам илтме пултарайман шӑплӑ та черчен кӗввине тупса мӗнпур саспа, мӗнпур тӗнче тӑрӑх янратать тесе калас килет. Ҫиҫер, ӗмӗр, ӑмӑр авӑк, ӗҫлӗп ҫеҫпӗлҫӗ. Ҫеҫпӗл, ҫӗнетрӗ ҫӗклевӗ, хӗнӗҫ ҫунат уҫ. Куҫ ҫути ҫутар ырӑ та, ҫурта ҫутар ырӑпа. Поэзи чи пысӑк хӑват вӑл. Унта ӑна мансӑрах каланӑ, анчах эп хам туйнине калап ӗнтӗ. Вӑл тӗнчене улӑштарма пултаракан хӑват. Чӑн поэзи. Эп ӑнкарнӑ тӗшмӗртнӗ тӑрӑх. Поэт ҫӗнӗ тӗнче уҫма пултарать. Анчах паянхи кун литература вӑхӑтлӑх тесе шутлап. Сумран тухса пынӑ саманара кӑштах вӑйсӑрланчӗ. Вӑйсӑрланчӗ тӗнчи хӑй та. Шкулта вӗренме пуҫласан мана темскер пырсах тивместчӗ. Ну, ӑна ӑнлантарма та пулать пуль. Мӗншӗн тесессӗн шкул программине мӗнлерех хайлавсем кӗртнӗ. Чи чаплӑ, чи пултаруллӑ поэтсенне те. Тен, суя патриотла та япаласем пулнӑ пуль, пурте ӑна астӑваҫҫӗ. Ман асаннепе унӑн амӑшӗн тата кукаҫин, кукамайӑн ҫав ваттисен университечӗ. Вӑл, паллах, чи пӗлтерӗшли кирек камшӑн та шкулчченхи воспитани. Вӑл ӗмӗрлӗх. Литератури хӑй мана ҫавӑн пек ярса илсе хӑйӗн тунӑ та мана. Эп ҫавӑнпа яланах пысӑк ыратупа пурӑннӑ. Ҫӗр ҫинчи ҫын пек ыратупа пурӑннӑ. Ах, эпӗ ҫемьене юлашки вырӑна ларта пуль. Ах, эп ачасене амӑш пек пӑхса ҫитерейӗп-ши тесе. Паллах, хӑйсем те пулӑшнӑ. Вӗсене эп пӑрахса хӑварман, сӑмахран, асламӑшӗ, кукамӑшӗ, аслашшӗ, кукашшӗ пӑхнӑ ачасене сахал мар, паллах. Вӗсем пӑхма тивнӗ теместӗп. Вӗсен тӳпи пысӑк пулмалла. Вӗт-ха эп хам пурнӑҫран пӗлеп. Асли ӗнтӗ тупрӗ пуль хӑйӗн искусствине. Вӑл фото искусствӑпа питӗ иленсе кӗрсе карӗ. Пулать те пек туйӑнать. Вӑл курать ыттисенчен уйрӑм. Вот питӗ ҫав ман пекех канӑҫсӑррӑн юратать ҫав ӳнере. Унпа пурӑнать. Айдар Илемпе те юратать ӑна, анчах Илемпе кӑштах вӑл искусствӑран кӑшт уйрӑларах тӑрать. Пӗчӗкренех сӑнанӑ ӑна. Вӑл темле ҫирӗп кӑмӑллӑ, чунӗ ачаш, питӗ ачаш чунлӑ. Анчах темле тӗрӗслӗхшӗн тӑрӑшакан, вара юриспруденци суйласа илчӗ ҫав тӗрӗслӗхе юратакан хӗр пӗрчи. Юриспруденци арҫын ӗҫӗ пуль. Ҫав ирӗклӗх манра пурӑнмасан эпӗ тӗпел хӗрарӑмӗ пулса кӑна пурӑнайнӑ пулсассӑн кӑна ҫыраймастӑмччӗ, кун пек тӑваймастӑмччӗ, ак ку хайлав ҫуралмастчӗ тата ытти те, тата ытти те. Вот ҫавӑнпа ҫын хӑйӗн пурнӑҫне хӑех тӑвать, шӑпи ертсе пырать пулин те. Вот йӑлтах хамӑр алӑрах ӗнтӗ вӑл. Мана тӳсекен арҫын вӑл, вӑл вӑйлӑ арҫын. Ҫиелтен вӑйса курӑнать пуль, мӗншӗн тесен ун мана та итлеме тивет. Анчах вӑл шалтан вӑйлӑ арҫын. Эпӗ меммепе пурӑнман пулӑттӑм. Хальхи театрсен репертуарӗсенче Марина Карягина ячӗ ҫирӗп вырӑн йышӑнчӗ. Кунта вӑл истори темипе килсе кӗчӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче пурнӑҫланӑ кӗмӗл тумлӑ ҫар чӑвашсен сцена пултарулӑхне ют ҫӗршывра тӑратрӗ, Раҫҫей халӑхӗсен театрӗнче те сумлӑ янӑрарӗ вӑл. Конья хулине кайса килнӗ. Унта ик эрне иртрӗ ҫав тӗнче шайӗнчи пысӑк фестивальте. Унтан Раҫҫейре иртнӗ тӗнче шайӗнчи фестивальсенче Туганлӑкра вӑл темиҫе ҫулта пӗрре Ӗпхӳ хулинче пулать. Тӗрӗк тӗнчин фестивалӗ ӗнтӗ вӑл. Сумлӑ фестиваль. Унтан тепӗр тӗнче шайӗнчи, тӗрӗк тӗнчи шайӗнчи фестиваль вӑл Наурус Хусанта, унта кайрӑмӑр. Тата Йӑх ҫурти вӑл Саранск хулинче иртрӗ. Профессиллӗ историк тӗрлӗрен калама пултарать, кашнийӗшӗ хӑйӗн шухӑшне ҫирӗплетме ӑнтӑлать. Ҫавӑнпа историллӗ хайлав тесе фактсенех пит тӗпе хурса ҫырнӑ теместӗп. Чӑваш хӗрарӑмӗсем, амаҫынсем пулнӑ тени. Унта паянхи кун та ҫавна ӗнентерекен тӗслӗхсем ӗнтӗ куҫкӗрет вӗсем. Ун пирки нумай калаҫать, Раҫҫей те калаҫать ҫапла-и. Чӑвашсен ҫавна сыхласа упрайса пурӑнаҫҫӗ тесе ҫав шухӑша. Пирӗн тум та ҫавна ҫирӗплетет. Мӑшкӑласан чӗнместпӗр, хӗнеҫҫӗ тӗк йӗместпӗр, ыйтаҫҫӗ тӗк алхапӑл мӗн ыйтнине паратпӑр. Кулсассӑн харӑс унпа тан кулатпӑр хамӑр хамӑртан. Пӗлетпӗр, хирӗҫ пуплесен чӗлхе кастарӗ юнӑчен. Калаҫайми пулсассӑн халӑх тӑван чӗлхе мӗскер тумалӑх. Куккуклӑ сехет вӑл каллех паянхи чи малтанах чӑваш ялӗн инкекӗ. Инкекӗ. Инкекӗ вӑл. Ҫук, чӑваш ялӗнче мар, ман шухӑшпа. Эпӗ ҫапла. Инкекех ку локальная япала мар, ку питӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Раҫҫей инкекӗ. Раҫҫей ялӗне ытларах та пырса тивет. Вот эп темиҫе те кайса курнӑ спектакле тытаяҫҫӗ ҫав шӑплӑха. Халӑх сывламасть. Вӑл тем чӑштӑртаттарма пуҫламасть вӑл, таҫта телефонне те кӗрсе каймасть вӑл каҫарӑр. Вӑл кӳршӗпе те пӑшӑлтатмасть, вӑл хӑй ҫинчен манса кӗрсе кайса ҫапла сывламасӑр ларать. Ҫав мана тӗлӗнтерет. Эпир никам та таҫтан ҫӳлтен уйӑх ҫинчен персе анман. Пирте кам юнӗ? Пирӗн несӗлсен юнӗ. Кам ҫуратнӑ пире? Эпир хамӑр йӑха. Хамӑрӑн асаттесем пекех ҫичӗ сыпӑк таранччен пӗлме тивӗҫ те-ха. Куккуклӑ сехетре ҫавсем вӗсем ҫырӑннӑ. Пурте виҫ ял витӗр кӑна тухрӑм. Ме сана кӳме тулли ҫӳремен сехет. Е вӑхӑчӗ пӑсӑлчӗ, те саманине тӳсеймесӗр сехечӗсем ванаҫҫӗ. Хӑвӑр ҫинчен хытӑ шухӑшлӑр. Анне! Анне те! Ан кай-ха, анне! Калаҫар-ха тата пӑртак. Эп сана курмасӑр пурӑнса йӑлт хӑшкӑлса ҫитнӗ. Ман нумай калаҫма юрамасть. Чӗрӗ чухне килмеллеччӗ. Ҫакӑнта кашнийӗшӗнче килӗрен, сӑмахран, эпӗ ачасем валли хамӑн ачалӑх ҫинчен ҫырнӑ кӗнекери ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Кунта килӗрен кайсассӑн та ҫак ҫурт ҫаплах ларатчӗ-ха ӗнтӗ вӑл. Ку ҫурт Миша куккасен вӑл пушарпа ҫунса карӗ, унтан чул ҫурт лартрӗҫ. Унтан Куля тетесен ҫурчӗ ҫавах-ха вӑл. Унтан пирӗн ҫурт ӗнтӗ. Килӗрен ун чухне ҫитсакӑр ачаччӗ. Пирӗн иккӗ кӑна пулнӑ-ха ӗнтӗ. Эпӗ асли, ман хыҫҫӑн йӑмӑк тӑватӑ ҫул кӗҫӗн. Ыттисен кил тулли ачаччӗ. Вара пурте урама хӑпса тухаҫҫӗ. Урам вӑййисенчен кам утма пӗлет-и, пӗлмест-и, упаленет-и вӑл урам вӑййине хутшӑннӑ. Вара авланас качча каяс хӗрсем пӗве кӗнӗ хӗрсемпе каччӑсем те хутшӑнатчӗҫ. Ун чухне вӑййисем те урӑхлаччӗ хальхи ачасенни пек мар. Марья Петровна Урукова пирӗн класс руководителӗччӗ. Марья Петровна, Марья Петровна, эсир халь те ҫакӑнтах. Хулана кайнӑ пулсассӑн та. Хитрова Маринапа кунта ларнӑ. Кунта Хитрова Марина, кайран университетра эпир пӗрле вӗрентӗмӗр. Унта ӗнтӗ тӗрлӗ ҫул тӗрлӗрен ларнӑ ӗнтӗ. Кошкина Ленапа ларнӑ, чи пӗчӗк чухнехи хӗр туспа. Кӳршӗ, унчченхи малтанхи кӳршӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл ман ылтӑнпа нумире тӗп герой Ленук. Хамар ҫын ача. Мӗн те пулсан Маринӑран ыйтсан, вӑл нихҫан та пӗр предложени пек на ответ паман. Унӑн яланах тӑват-пилӗк предложени пулнӑ ответӗнче. Килте ӗҫсене яланах туса ҫӳренӗ. 24 тӗслӗ фломастер тин кӑна тухнӑскер Конгран ярса панӑ. Эп тухса кайнӑ кабинетран та карта ӳкерсе пӗтернӗ. Эп килнӗ ҫӗре фломастере пӗри те ҫырмасть. Халь ӗнтӗ эп Лариса калать, Марья Петровна, фломастеры не пишут. Марина калать, мӗнле ҫырччӑр ӗнтӗ, мӗн чухлӗ сӑрларӑн та тет. Лариса деп, ты закончила фломастеры. Кула-кулах ӗнтӗ. Дай бог, чтоб мы первое место заняли, Ларисӑне. А Марина калать, пӗрремӗш место йышӑнмасан май вирӗпӗр вара эпир кӑна. Хамрине кӑлармалла. Пур, пур, пур унта, пур унта, пур, пур. Ялан таҫтан килет, килет, килет вӑл. Манна тӑван халӑх валлих хӑвармалла. Вулаканӗсем пултӑрччӗҫ. Вулаканӗсене вара, чӑвашла вулакансене паян хамӑрӑнах ҫуратмалла, хамӑрӑнах ӳстермелле. Пирӗн тӗлпулу вӗҫленет, тивӗҫтерчӗ сире паянхи кӑларӑм ыйтса пӗлмеллисем пулсан ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Эпӗ Александр Осипов манпа пӗрле ӳнер тӗнчи телеальманах хатӗрлекенсем сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен!